Loué soit Jésus-Christ. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nous venons de réciter la prière de l'Angélus. Właśnie odmówiliśmy modlitwę Anioł Pański. Ça marche pas? O, bardzo słabo, bardzo słabo. Dobrze. Ça marche, vous entendez? Słychać teraz, jak mój bliziutko? Non, on n'entend pas. A teraz lepiej trochę? Dobrze. Cette prière a été demandée par le pape Calixte III en 1456, c'est-à-dire 3 ans après la prise de Constantinople par les Turcs. Jest to modlitwa, która powstała 3 lata po tym, kiedy Turcy zdobyli Konstantynopol. Et donc cette prière est toujours d'actualité parce qu'il a demandé à ce que les chrétiens la prient dans un but bien précis qui est de demander à Dieu la conversion des musulmans et la paix. Jest to modlitwa nadal aktualna, dlatego że już wtedy papież chciał, by chrześcijanie modlili się w ten sposób, prosząc o nawrócenie muzułmanów i o pokój. Et pourquoi l'Angélus? Parce que l'Angélus nous rappelle ce dogme fondamental de notre foi qui est l'incarnation de Dieu. L'ange du Seigneur annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Jest to modlitwa bardzo istotna, opiera się na dogmacie wcielenia Pana Jezusa dzięki Matce Boskiej. Ce qui est pour les musulmans le péché par excellence, croire que Dieu se soit fait homme. C'est le seul péché que Allah ne peut pas pardonner. A tymczasem jest to, czyli wiara w to, że Bóg stał się człowiekiem, jest dla muzułmanów najgorszym grzechem, jedynym grzechem, którego Allah wybaczyć nie może. Et donc si les chrétiens en Europe ne retrouvent pas cette bonne habitude de prier l'Angélus matin, midi et soir pour faire mémoire de cet événement, eh bien ça ne sera plus l'Angélus qui résonnera des quelques rares clochers d'où il sonne encore, peut-être pas ici en Pologne, mais en tout cas en France c'est le cas, mais ça sera le muezzin qui résonnera. Jeżeli w Europie nie będziemy modlili się tą modlitwą, wówczas nastąpi czas, kiedy będzie rozlegał się zamiast modlitwy Anioł Pański rano, w południe i wieczorem, będzie się rozlegał śpiew muezina. Les musulmans se distinguent notamment parce qu'ils osent afficher leur foi. Muzułmanie tym się wyróżniają w szczególności, że ośmielają się okazywać swoją wiarę. Et c'est comme ça que nos jeunes déchristianisés, étant plus ou moins touchés par l'appel de l'absolu, se dirigent facilement vers eux. I dlatego też część młodzieży, z jednej strony żyjąca właściwie bez Boga, a z drugiej strony odczuwająca jakąś potrzebę absolutu, chętnie przyjmuje wiarę muzułmanów. Donc il faut retrouver cette bonne habitude de faire mémoire de cette bonne nouvelle que Dieu est venu parmi nous, autrement dit qu'il est là avec nous, et que donc s'il est là avec nous, nous sommes avec lui, et donc nous sommes déjà au paradis. I trzeba więc przypominać za pomocą tej modlitwy tę dobrą wiadomość, tę dobrą nowinę, że Bóg stał się człowiekiem, jest z nami, a skoro jest z nami, to i my jesteśmy z Nim, czyli jesteśmy już w pewnym sensie w raju. Et c'est ainsi que nous allons aussi pouvoir non seulement fortifier notre foi, mais aussi la communiquer autour de nous. I dlatego też musimy naszą wiarę nie tylko umacniać, ale także przekazywać ją wokół nas. Bien, alors nous commençons maintenant. Alors ici, ce petit texte, Loué soit Jésus-Christ, c'est un exemple parmi d'autres des moyens d'évangéliser, c'est-à-dire de saisir toutes les occasions pour annoncer la foi. Autrement dit, plutôt que de se saluer en disant bonjour, bonsoir, ça va, pourquoi ne pas se saluer en disant Loué soit Jésus-Christ et on répond maintenant et à jamais. Pierwszy slajd zawiera krótkie pozdrowienie, które właśnie nawiązuje do tej myśli. Mianowicie przypominamy niejako, że wierzymy w Jezusa Chrystusa. Po co witać się jedynie słowami dzień dobry, skoro możemy przywitać kogoś również tymi słowami. Odpowiadamy wtedy teraz i na wieki. Voici un texte extrait de l'encyclique du pape Jean-Paul II, Ecclesia in Europa, qui a été publié en 2003, où le pape demande
Vous pouvez le lire si vous voulez. Tutaj mamy cytat z dokumentu papieskiego Ecclesia in Europa z 2003 roku, w którym papież prosi właśnie o to i tutaj odczytam ten cytat. Il est nécessaire de donner aux chrétiens qui vivent au contact quotidien des musulmans et pour qui, n'est-ce pas, aujourd'hui peu ou prou le cas, peut-être pas en Pologne, mais en tout cas dans bien d'autres pays malheureusement. Należy odpowiednio przygotować chrześcijan żyjących w codziennym kontakcie z muzułmanami i tutaj dodatek, że tak jest właśnie we Francji, w Polsce być może nie, ale we Francji owszem. De donner une connaissance objective de l'islam. Et si le pape prend la peine de mettre ce qualificatif d'objectif, ça signifie que toute connaissance de l'islam n'est pas objective. By poznali obiektywnie islam i tutaj skoro papież sam prosi, by to poznanie było obiektywne, oznacza to, że nie każda wiedza o islamie jest obiektywna. Et c'est vrai que malheureusement, même dans l'Église, nous nous contentons de répéter le discours que l'islam dit de lui-même. I faktem jest, że w Kościele często słyszymy powtarzanie tego, co sam islam o sobie mówi. Et donc le pape termine en disant la raison de cela, c'est afin que les chrétiens sachent s'y confronter. I ostatnia linijka w tym cytacie, by umieli się z nim, z islamem, konfrontować. Comme le disait le pape Pie II au sultan Mehmed II, au-delà de tout ce que nous pouvons dire, sur le fond, c'est la guerre. Tak jak to Pius II mówił sułtanowi ówczesnemu, że w gruncie rzeczy jest to stan wojny. Alors voici le plan de ma conférence. Je vais commencer par vous présenter brièvement les origines de l'islam, ensuite la typologie d'une âme musulmane, quelques erreurs à ne pas commettre dans l'évangélisation, quelques conseils et une conclusion. Tutaj mamy plan dzisiejszej prelekcji. Powiem kilka słów o pochodzeniu islamu, następnie przedstawię typologię muzułmańskiej duszy, podam kilka błędów, jakich należy unikać, również kilka rad i na końcu podsumowanie. En fait, l'origine de l'islam, on peut la trouver dans le conflit qui a opposé notre Seigneur Jésus-Christ et les Juifs pharisiens. Jeżeli chodzi o pochodzenie islamu, można już prapoczątki dostrzec w tym konflikcie, który przeciwstawiał Jezusa Chrystusa i faryzejczyków. C'est-à-dire des gens qui cherchaient leur salut dans la pratique de la loi. Faryzeusze to byli ci, którzy chcieli osiągnąć zbawienie poprzez praktykowanie prawa. Ensuite, on va retrouver ce conflit entre les Juifs et les chrétiens, puisque les chrétiens vont être persécutés par les Juifs, on se souvient de Saint-Étienne, toujours pour les mêmes motifs, que Jésus venait déroger à l'interprétation de la loi. Następnie konflikt był też między Żydami a chrześcijanami. Pamiętamy o męczeństwie świętego Szczepana. Były to prześladowania związane z tym, że chrześcijanie odstępowali od prawa, którego przestrzegali faryzeusze. On va retrouver ensuite ce conflit dans l'Église elle-même entre les judéo-chrétiens et les chrétiens. Odnajdujemy jeszcze ten konflikt w samym Kościele, w napięciach, które istniały między chrześcijanami a judeo-chrześcijanami. Vous vous souvenez, dans les Actes des Apôtres, on voit ça, il y a des chrétiens qui veulent que les convertis venus du paganisme soient circoncis, comme tous les juifs, ne mangent pas de cochon et soient soumis aux obligations de la loi mosaïque. Jest mowa o tym w Dziejach Apostolskich, gdzie występuje to oczekiwanie, że nawróceni poganie, nawróceni na chrześcijaństwo, dostosują się do praw żydowskich, co dotyczyło w szczególności obrzezania, zwyczajów związanych z jedzeniem itd. Et donc ce sont des chrétiens, parce qu'ils disent croire en Jésus, ils croient que Jésus est le Messie,
mais en même temps, ils veulent pratiquer la loi. Są to więc chrześcijanie, wierzą w Pana Jezusa, a jednocześnie chcą nadal przestrzegać prawa. C'est comme ça qu'ils vont se situer entre les juifs et les chrétiens en disant qu'ils sont la communauté du juste milieu. I będą twierdzić o sobie, że mając obok siebie Żydów i chrześcijan, oni są wspólnotą, jak można to określić, złotego środka. Alors aujourd'hui, ce verset, Sourate 3, verset 110, les musulmans qui ne connaissent pas l'origine de leur religion imaginent que ça signifie qu'ils sont la religion de la vertu nous permettant de cheminer entre l'excès et le défaut. Sami muzułmanie, którzy nie znają pochodzenia własnej wiary, sądzą, że są wyznawcami tej religii, która pozwala dzięki cnocie unikać zła i zmierzać ku temu, co dobre. En fait, donc, ce sont des chrétiens qui veulent rester juifs et qui, à cause de cela, comme le disait saint Éphrem, ne sont ni juifs ni chrétiens. A w przypadku tych chrześcijan, którzy chcieli przestrzegać starego prawa, oni sami uważali o sobie, że są pomiędzy Żydami a chrześcijanami, a skądinąd wiadomo, że nie są ani Żydami, ani chrześcijanami. Ils sont juifs parce qu'ils veulent pratiquer donc le judaïsme et ils sont chrétiens parce qu'ils croient que Jésus est le Messie, c'est-à-dire le Sauveur. Są Żydami w tym sensie, że przestrzegają dotychczasowego prawa judaizmu, a chrześcijanami o tyle, o ile wierzą, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem, Mesjaszem. C'est comme ça qu'on trouve ce verset, Sourate 3, verset 67. Abraham n'était ni juif ni chrétien, mais un vrai croyant. I tutaj na końcu widać cytat z Sury 3, wers 67. Abraham nie był Żydem ani chrześcijaninem, lecz był szczerze wierzącym Hanifem. Vous savez que les premiers chrétiens, on les appelait les Nazaréens, parce que Jésus lui-même, sous la croix, Pilate a écrit Jésus, Nazareth, roi des Juifs. Jak wiadomo, chrześcijan z początku uważano, czy nazywano Nazarejczykami w tym sensie, że sam Jezus Chrystus był z Nazaretu. Piłat kazał umieścić napis król Jezus Nazarejczyk, czy nazarejski król żydowski. Plusieurs fois dans le Nouveau Testament, dans les Actes des Apôtres, les chrétiens donc sont appelés Nazaréens, comme Jésus est appelé Nazaréen. Et à un moment donné, les chrétiens vont se faire appeler chrétiens. Et je crois que c'est justement pour se distinguer de ces judéo-nazaréens, c'est-à-dire les proto-musulmans. Ale z czasem chrześcijanie sami zaczęli nazywać się chrześcijanami. Sądzę, że chodziło właśnie o to, żeby odróżnić się od tych Nazarejczyków, którzy byli protomuzułmanami. Et on voit une preuve de cela dans ce que, à la sourate 5, verset 51, il est dit que les Nazaréens sont, il ne faut pas les prendre pour amis. Et ensuite, verset 82, il est dit que ce sont les meilleurs amis des Juifs, des musulmans. Donc c'est une contradiction. Comment expliquer cette contradiction? Sinon parce que il y a eu la volonté de gommer l'histoire des origines de l'islam. Nazaréen, aujourd'hui, est traduit dans le Coran par chrétien. Mais on voit bien qu'à l'origine, les Nazaréens dont il est question ne désignent pas les chrétiens. W Koranie mowa jest o Nazarejczykach, przy tym cytaty przytoczone świadczą o tym, że jest pewna sprzeczność. Obecnie w Koranie to słowo jest tłumaczone jako chrześcijanie, podczas gdy określa ono Nazarejczyków, czyli właśnie tych, którzy nie byli chrześcijanami. L'État islamique en Irak ou en Syrie, marqué de la lettre Nun, qui désigne la première lettre de Nazaréen, qui veut dire N en arabe, la maison des chrétiens qu'ils voulaient vandaliser, voler. Donc ils continuent à appeler chrétiens, les chrétiens les Nazaréens.
W państwie islamskim nadal to występuje. Występuje tam jako symbol Nazarejczyków litera N, ale dla nich jest to interpretowane jako symbol chrześcijan, tego domu, który należy zburzyć. Alors, il faut voir que dans le Coran, Jésus a une place très particulière. Trzeba zauważyć, że w Koranie Jezus zajmuje szczególne miejsce. Jésus, dans le Coran, il est la parole de Dieu, pas Mahomet. W Koranie to Jezus jest Słowem Boga, nie Mahomet. Il est la vérité, pas Mahomet. On jest prawdą, nie Mahomet. Il est né d'une vierge, pas Mahomet. On jest zrodzony z dziewicy, nie Mahomet. Il est le Messie, pas Mahomet. Jest Mesjaszem, a nie Mahomet. Il est sans péché, pas Mahomet. Jest bez grzechu, a nie Mahomet. Il faisait des miracles, pas Mahomet. Czynił cuda, a nie Mahomet. Il est au ciel, pas Mahomet. Jest w niebie, a nie Mahomet. Il reviendra pour le jugement, pas Mahomet. Powróci na sąd, a nie Mahomet. Donc on voit que Jésus dans le Coran est plus important que Mahomet. Widać więc, że w Koranie Jezus jest ważniejszy od Mahometa. Jésus est cité 28 fois dans le Coran et Mahomet 5 fois. Jezus wymieniany jest Oui. 28 razy w Koranie, a Mahomet jedynie 5 razy. Et encore, Mahomet, ce n'est pas un nom propre, c'est un titre. Ça signifie le bien-aimé, le glorieux. Autrement dit, ça ne parle pas de quelqu'un d'historique, d'un personnage historique, mais c'est une création littéraire dans le texte. Chaque fois qu'il est cité, le bien-aimé, le glorieux, c'est toujours dans des passages où la mention rompt la logique du verset. Ce sont des interpolations. I jeszcze warto dodać, że Mahomet nie jest imieniem konkretnej postaci, ale jest pewną postacią symboliczną, pełnym chwały i jako taka postać pojawia się, jest wymieniany w Koranie. D'ailleurs, si vous ouvrez le Coran, vous verrez qu'il n'y a pas de sens à ce que vous lisez, car d'un verset à l'autre, le texte saute du coq à l'âne. Zresztą, gdy przyjrzymy się Koranowi, zauważymy, że w tym tekście nie ma jakiejś ciągłości, tylko jest przeskakiwanie z jednej myśli na drugą. Le texte du Coran n'a pas d'histoire. Dans le Coran, la Vierge Marie, la mère de Jésus, c'est la sœur d'Aaron, le frère de Moïse, qui vécut 1400 ans avant elle. W Koranie nie ma też żadnej historii, ciągłości historycznej. Na przykład Matka Boża przedstawiana jest jako siostra Aarona, czyli jako Comme la sœur d'Aaron, qui est le frère de Moïse. Siostra Aarona, brata Mojżesza, czyli postaci, które istniały 1400 lat wcześniej. Et donc on voit que ce texte n'est pas du tout historique, mais que c'est un mythe qui est créé pour donner l'illusion d'une révélation en citant des personnages bibliques et faire croire qu'il y a une relation avec la Bible. Mais il n'y a rien d'historique. Jest to więc tekst, który nie zawiera historii, a jest jedynie pewnym mitem, takim zapisem, który powołując się na postacie biblijne, ma stwarzać wrażenie, że opisuje coś, co występowało naprawdę. Alors, il y a un verset dans le Coran que vous devez garder en mémoire pour l'offrir aux musulmans que vous rencontrez ou éventuellement à ceux qui voudraient se convertir à l'islam. C'est le verset 55 de la sourate 3. Jest jeszcze taki ważny werset w Koranie, który warto przypominać tym, którzy są zainteresowani nawróceniem się na islam, bądź wtedy, gdy spotykamy muzułmanów. Qui dit ceci, c'est Allah qui parle à Issa, je vais parler de Issa maintenant, donc Issa représente Jésus, en fait, oui, allez-y. I jest mowa o tym, że Allah przemawia do Isa, czyli do Jezusa. Et donc Allah dit à Jésus, je t'élèverai
toi et ceux qui t'ont suivi au-dessus des incrédules jusqu'au jour de la résurrection, alors votre retour se fera vers moi et je châtierai d'un châtiment douloureux les incrédules. I Allah, przemawiając do Jezusa w Koranie, mówi tak, że wyniosę cię ponad niewiernych. C'est trop long. Donc Allah dit à Jésus, je t'élèverai toi et ceux qui t'ont suivi au-dessus des incrédules. Czyli wyniosę ciebie i tych, którzy pójdą za tobą ponad niewiernymi, jusqu'au jour de la résurrection. aż do dnia zmartwychwstania. Alors votre retour se fera vers moi. I wtedy powrócicie do mnie, czy powrót nastąpi do mnie. Et je châtierai d'un châtiment douloureux les incrédules. I boleśnie skażę wtedy niewiernych. Autrement dit, dans ce verset, Allah dit que ce sont ceux qui suivent Jésus qui seront sauvés, pas ceux qui suivent Mahomet. Czyli w tym wersecie, w Koranie, Allah stwierdza, że zbawieni będą ci, którzy postąpią za Jezusem, a nie pozostali. Donc on voit là, dans ce verset, un reste de la foi primitive des musulmans, qui étaient des chrétiens et qui croyaient que le salut était donné par Jésus. Jest to pozostałość po tej pierwotnej wierze, pierwotnych chrześcijan, którzy wierzyli w to, że zbawienie przychodzi przez Jezusa. Et ensuite, les califes, au IXe siècle, ont créé le Coran à partir des textes existants, que ce soit la Bible, le Talmud, mais aussi des légendes babyloniennes, etc. Et ont malaxé tout ça pour créer une révélation, de même qu'ils ont créé le personnage de Mahomet. I w IX wieku kalifowie na podstawie różnych ksiąg, czy Biblii, czy Talmudu, czy na podstawie różnych legend, w szczególności babilońskich, stworzyli taką nową religię. Et tout ça évidemment pour donner à leur pouvoir une autorité divine et une légitimité absolue. Wiarę czy religię, która była takim miksem tych poszczególnych wcześniejszych religii, to wszystko po to, żeby jakoś uzasadnić swoją władzę. Je suis désolé de ne pas pouvoir davantage expliciter tout ce que je dis parce que le temps nous est limité, mais par la grâce de Dieu, mon livre qui s'appelle Interroger l'islam, avec comme sous-titre 1001 questions à poser aux musulmans, est sur le point d'être publié en Pologne. Przykro mi, że nie mogę dłużej przedstawiać tego tematu, ale zapowiem, że moja książka Pytać czy badać islam z podtytułem 1001 pytań do islamu zostanie wkrótce wydana po polsku. Donc nous allons, passons vite. Alors, Jésus nous parle pour aborder un musulman. Vous vous rappelez la parabole du semeur. Jésus dit que le semeur est sorti, il y a du grain qui est tombé sur le chemin, les oiseaux sont venus, ont tout mangé, ça n'a pas poussé, du grain qui est tombé dans un endroit pierreux qui n'avait pas de terre, donc le soleil est venu, il a séché, du grain qui est tombé dans les ronces, les épines qui en poussant ont étouffé le bon grain qui n'a pas pu pousser non plus, et enfin du grain qui est tombé dans la bonne terre qui a porté du fruit. Pamiętają Państwo przypowieść o siewcy, o tych ziarnach, które padały rozmaicie i w zależności od tego, gdzie padły, albo wyschły, albo zostały zagłuszone, albo wreszcie mogły odpowiednio wyrosnąć. Bien, cette troisième catégorie de terrain, le terrain qui est rempli de ronces et d'épines, c'est l'image parfaite d'une âme musulmane. I obraz, w którym mowa jest o tym ziarnie, które pada wśród roślin, które mają kolce i zagłuszają wzrost tego ziarna, to jest właśnie dokładny opis duszy muzułmańskiej. C'est-à-dire une âme qui est remplie de calomnies, de mensonges, de préjugés au sujet de la foi chrétienne. Jest to dusza, która jest przepełniona oszczerstwami i kłamstwami w odniesieniu do chrześcijaństwa. Et de même qu'un paysan ne va pas semer son grain dans des endroits où il y a des ronces et des épines, de même il est inutile de commencer à évangéliser un musulman directement en lui annonçant l'évangile.
I podobnie nie ma sensu podejmowanie prób ewangelizacji muzułmanów, rzucając ziarno tam, gdzie ono nie wyrośnie. C'est-à-dire qu'il faut commencer par arracher les ronces, les épines. Trzeba najpierw wykorzenić wszystkie te chwasty Et pour cela, il faut montrer les contradictions du Coran. i trzeba zacząć więc od ukazywania sprzeczności w Koranie. Parce que tant qu'un musulman n'a pas rejeté l'islam, il ne peut pas se convertir. Dopóki muzułmanin nie odrzuci islamu, dopóty się nie nawróci. Car l'islam apprend aux musulmans que tous les chrétiens vont en enfer. Muzułmanin słyszy w islamie, że wszyscy chrześcijanie pójdą do piekła, Parce qu'ils croient à la Trinité. dlatego że wierzą w Trójcę Świętą. L'islam se présente comme la religion du monothéisme pur. A islam przedstawia się jako religia czystego monoteizmu. Dans le Coran, sourate 5, verset 116, la Trinité à laquelle Allah reproche aux chrétiens de croire est composée de Dieu, Jésus et Marie. A Trójca Święta w Koranie przedstawiana jest jako składająca się z Boga, Jezusa i Matki Boskiej. Donc vous pouvez dire à un musulman, mais si le Coran est la parole de Dieu et s'il est la vérité, comment peut-il y avoir une telle erreur? Les chrétiens n'ont jamais dit que Marie faisait partie de la Trinité. Można więc powiedzieć muzułmanom, że jak to się dzieje, że Koran ma być księgą przedstawiającą prawdę, skoro przedstawia Trójcę Świętą w tak zafałszowany sposób, który nigdy nie był treścią wiary chrześcijan. Croire à la Trinité, comme je le disais, c'est le seul péché que Allah ne peut pas pardonner. Sourate 4, verset 48. A przypomnę, że według Koranu wiara w Trójcę Świętą jest właśnie tym jednym grzechem, którego Allah nie wybacza. Et parce que les chrétiens croient à la Trinité, ils ne sont qu'impureté. Sourate 9, verset 28. A ponieważ chrześcijanie wierzą w Trójcę Świętą, są nieczystością samą. Les pires de la création. Sourate 98, verset 6. Najgorszymi pośród stworzenia, Pire que des bêtes. gorszymi od zwierząt. Donc l'islam fait que les musulmans sont heureux d'être musulmans parce qu'au moins ils ne sont pas chrétiens. I islam sprawia, że muzułmanie przez to są szczęśliwi, że przynajmniej nie są chrześcijanami. De plus, votre Bible a été falsifiée. W dodatku twierdzą, że Biblia została zafałszowana. Donc tout ce que vous pouvez dire est nul d'office et non avenu. I z ich punktu widzenia wszystko, co my powiemy, jest z góry fałszywe. Ça ne sert à rien de parler de l'Évangile, d'annoncer les paroles du Christ. Tout ça a été falsifié. Niczemu nie służy przytaczanie słów Chrystusa, cytowanie Ewangelii, skoro to wszystko zostało zafałszowane. Et c'est la raison pour laquelle Allah a envoyé Mahomet pour rétablir la vérité et donner la vraie parole de Dieu qui est le Coran. I według nich po to właśnie Bóg zesłał Mahometa, żeby przywrócił prawdę w Koranie. Alors il y a une petite erreur dans mes... C'est pas grave. Attendez voir. Une petite erreur. Bon, c'est pas grave. Alors, à cause du fait que nous croyons à la Trinité, nous sommes appelés associationnistes. Ponieważ wierzymy chrześcijanie w Trójcę Świętą, jesteśmy winni tak zwanego asocjacjonizmu. Parce que nous sommes censés associer à l'unique divinité de pseudo-divinités que sont Jésus et Marie. Do jednego prawdziwego Boga dołączamy pseudobogów, jakimi są Jezus i Matka Boża. Jésus nous a annoncé l'islam dans l'Évangile. Pan Jezus zapowiedział nam islam Dans la parabole de l'ivraie. W przypowieści o konkolu. Je vous rappelle la parabole. Un homme a semé du bon grain dans son champ et voilà que ses serviteurs viennent le trouver pour lui dire mais il y a de l'ivraie dans ton champ. Przypomnę treść tej przypowieści. Gospodarz zasiał pole, a przychodzi służba czy pomocnicy i
oznajmiają, że wyrasta tam konkol. Et le maître dit c'est un ennemi qui a fait cela. I gospodarz stwierdza, ten konkol został zasiany przez wroga. Qui dans la nuit a semé la bonne terre, la livrée. Przyszedł i w nocy zasiał konkol. Veux-tu que nous ayons l'arracher? Non, non, car en l'arrachant, vous pourriez arracher le bon grain en même temps. Laissez-les pousser en même temps jusqu'à la moisson, et à la moisson, je dirais au moissonneur de brûler l'ivrée et de mettre le bon grain dans mon champ, dans mon grenier. I właściciel stwierdza, że nie należy teraz już wyrywać tych chwastów, bo można by przez przypadek również zerwać dobre rośliny. W związku z tym należy zaczekać aż do zbiorów i dopiero wtedy oddzielić dobre od złego. Et ceci est une des rares paraboles dont Jésus donne lui-même l'interprétation. Jest to jedna z niewielu przypowieści, które Pan Jezus interpretuje dosłownie. Jésus interprète cette parabole en disant que le champ c'est le monde, I wyjaśnia, że pole to jest świat, le maître c'est le fils de l'homme, gospodarzem, właścicielem tego pola jest, le bon jest grain, Syn Boży. pardon. Le bon grain c'est l'évangile, Dobrym ziarnem jest Ewangelia. celui qui a semé ce sont les fils du royaume, c'est-à-dire les chrétiens. Le bon grain qui a semé, qui a germé, qui a poussé, ce sont les fils du royaume, I te ziarna, które wykiełkowały, to synowie królestwa, c'est-à-dire les chrétiens. czyli chrześcijanie. L'ennemi c'est le diable, Wrogiem jest diabeł. l'ivrée ce sont les fils du mauvais, A konkolem to są synowie złego. la moisson c'est la fin du monde, Zbiory to koniec świata. le feu c'est l'enfer, Płomieniem ogniem jest piekło, et le grenier c'est le paradis où seront rassemblés les fils du royaume. a tym miejscem, gdzie zbiera się ziarno dobre, jest raj. Donc Jésus nous dit que après sa venue, après le jaillissement de l'Église dans le monde, viendra une autre génération d'hommes qui ressemblent, comme l'ivraie ressemble au blé, I Pan Jezus mówi dalej, że nastąpi czas, kiedy przyjdą podobni do ludzi, a więc tak jak konkol jest podobny do zboża, do ziarna zboża. et que Jésus lui-même appelle les fils du mauvais. I o tych powie Jezus, że są synami złego. L'ivraie, donc, c'est une plante qui ressemble au blé, Konkol mamy z lewej strony i trochę przypomina kłos zboża. de même que l'islam se fait passer pour le vrai christianisme, Tak jak islam stara się przedstawić jako prawdziwe chrześcijaństwo. comme le Coran est présenté comme étant la vraie parole de Dieu, Koran ma być prawdziwym Słowem Bożym. mais l'ivraie est une plante vénéneuse. Ale konkol jest rośliną trującą. Dans un sac de farine de blé, s'il y a une proportion trop importante de farine d'ivraie, vous pouvez tomber malade et pire que ça. Jeżeli w mące znajdzie się odpowiednia ilość mąki z ziaren konkola, można się od takiej mąki rozchorować. Un autre mot pour traduire ivraie, c'est zizanie. Alors je ne sais pas si en polonais ça a un sens, zizanie. Innym tłumaczeniem tego słowa po polsku konkol, po francusku jest zizani, co oznacza swary, kłótnie. Donc Jésus nous annonce bien qu'après sa venue et le jaillissement de l'Église, viendra une autre génération d'hommes qu'il appelle lui-même les fils du mauvais. Mais, bon, allez-y. Czyli Pan Jezus zapowiada, że potem, gdy pojawi się Jego Kościół, pojawi się nowe pokolenie synów zła. Jésus nous parle encore de l'islam en l'évangile de Saint Jean, chapitre 16, verset 2, Pan Jezus mówi jeszcze o islamie w Ewangelii Świętego Jana, lorsqu'il dit « Vient un temps où ceux qui vous tueront penseront rendre un culte à Dieu. mówiąc, przyjdzie taki czas, kiedy ci, którzy będą zabijać,
qui vous tueront, którzy was zabijać, będą zabijać, penseront rendre un culte à Dieu. będą sądzili, że oddają chwałę Bogu. Je ne connais aucune autre religion où les membres pensent rendre un culte à Dieu lorsqu'ils tuent des chrétiens que l'islam. Nie znam innej religii, jak właśnie jedynie islam, w której sądzi się, że zabijając chrześcijan oddaje się chwałę Bogu. Alors on va dire, tous les musulmans ne veulent pas tuer les chrétiens. Oczywiście pada argument, że przecież nie wszyscy muzułmanie chcą zabijać chrześcijan, Parce que ce sont de mauvais musulmans. ale to dlatego, że to są źli muzułmanie Et c'est pour ça que les islamistes les tuent comme les infidèles. i dlatego islamiści mordują muzułmanów podobnie jak niewiernych. Il suffit de lire le Coran pour voir que presque à chaque page, Allah demande de persécuter, de tuer les mécréants, dont font partie en premier lieu les chrétiens. Czytając Koran, niemal na każdej stronie Allah wzywa do tego, by mordować niewiernych, czyli chrześcijan w szczególności. Sourate 61, verset 4. To jest Allah- sura, S'il te plaît, après la... Sourate 61, to verset jest 4. sura 61, wers 4. Allah aime ceux qui vont jusqu'à tuer pour lui. Allah kocha tych, którzy gotowi są zabijać dla Niego. Sourate 60, verset 4. Entre nous et vous, c'est l'inimitié et la haine à jamais, jusqu'à ce que vous croyez en Allah seul. I sura 60, wers 4, o ile dobrze zapamiętałem, pomiędzy wami a nami jest nienawiść, dopóki nie zaczniecie wierzyć w samego Allaha. Donc il faut toujours bien distinguer musulmans et islam. Czyli trzeba odróżniać muzułmanów od islamu. Et ce qu'il y a de bon dans un musulman, il ne faut jamais l'attribuer à l'islam, mais à la nature humaine qui est bonne. I jeżeli w muzułmanach znajdujemy dobro, to wiązać to trzeba nie z islamem, ale z tym, że jest to przejaw dobra w naturze ludzkiej. À cause de cet amalgame entre musulmans et islam, beaucoup de chrétiens et d'occidentaux sont désarmés pour faire face à l'islam. A bez tego rozróżniania muzułmanów i islamu, wielu chrześcijan, w szczególności w świecie zachodnim, jest bezbronnych. Dieu aime tous les hommes. Comme dit Jésus, il fait lever le soleil sur les bons et sur les mauvais et tomber la pluie sur les justes et sur les injustes. Bóg kocha wszystkich ludzi, sprawia, że słońce wstaje nad wszystkimi ludźmi, że deszcz pada dla wszystkich. Donc il donne des dons naturels, des vertus aux musulmans comme aux autres. Czyli daje pewne dary, udziela cnót wszystkim, również muzułmanom. Et Dieu merci, certains musulmans se convertissent. I Bogu dzięki niektórzy muzułmanie się nawracają. Donc il faut bien toujours se rappeler que un musulman, lorsqu'il fait le bien, il ne le fait pas en vertu de l'islam, mais en vertu de sa conscience qui écoute la petite voix de Dieu lui demandant de faire le bien et d'éviter le mal, mais non pas en écoutant ce que dit Allah dans le Coran. Kiedy więc muzułmanin czyni dobro, czyni to dlatego, że słucha tego głosu wewnętrznego, który pochodzi od Boga i nawołuje do tego, żeby czynić dobro, a nie dlatego, że słucha islamu. Allah, dans le Coran, ne cesse pas de menacer de l'enfer W Koranie Allah stale grozi piekłem et demande le meurtre de ceux qui quittent l'islam. i oczekuje mordowania tych, którzy opuszczają islam. Je passe, je ne peux pas aller trop. Voilà. Bon, je ne vais pas voir. C'est une. Voilà. Alors, quand on est en face d'un musulman, on peut considérer qu'il est prisonnier dans une prison avec 4 murs concentriques. Kiedy rozmawiamy z muzułmaninem, możemy odnieść wrażenie, że jest uwięziony w więzieniu, w którym są 4 mury.
La première enceinte concentrique dans laquelle il est enfermé, c'est la peur. Pierwszym tym murem jest strach. Un musulman vit continuellement dans la peur. Muzułmanin żyje w ciągłym strachu. Il est terrorisé. Jest steroryzowany Et c'est pourquoi il terrorise les autres. i dlatego terroryzuje również innych. Parce qu'il ne sait pas s'il n'ira pas en enfer. Dlatego, że sam nie wie, czy nie pójdzie czasem do piekła. Il n'y a qu'un seul moyen pour un musulman d'être sûr d'aller au paradis, c'est de mourir au djihad. Jest tylko jeden pewien sposób, by mieć pewność, że nie pójdzie się do piekła, tylko do raju, a mianowicie umrzeć w dżihadzie. Car le salut ne dépend que du bon plaisir d'Allah. Zbawienie zależy tylko od dobrej woli Allaha. Il dit lui-même qu'il a créé des hommes pour aller en enfer. Sam zresztą stwierdza w Koranie, że stworzył niektórych ludzi po to, by poszli do piekła. Donc un musulman vit continuellement dans la peur d'aller en enfer. Muzułmanin boi się więc stale, że pójdzie do piekła. Et nous, aujourd'hui, on n'y croit plus à l'enfer. A my dzisiaj już nie wierzymy w piekło. Et c'est pourquoi la Vierge Marie est venue à Fatima nous rappeler ce grand dogme de notre foi. A tymczasem Matka Boża objawiła się w Fatimie po to, żeby nam przypomnieć ten ważny dogmat naszej wiary. On ne peut rien opposer à quelqu'un qui agit pour ne pas aller en enfer, car rien n'est comparable à la perte du paradis et la possibilité d'aller en enfer. A tymczasem nic nie może się równać z utratą możliwości pójścia do raju i z groźbą trafienia do piekła. Jésus dit en Luc 9, 10, je suis venu chercher et sauver ce qui était perdu. U świętego Łukasza czytamy, że Pan Jezus powiedział, że przyszedłem, by zbawić tych, którzy byli straceni. Autrement dit, nous sommes tous perdus. Jednym słowem, wszyscy jesteśmy straceni. Si nous ne saisissons pas la main tendue par Jésus, nous allons en enfer. Jeżeli nie uchwycimy ręki, którą wyciąga do nas Jezus, trafimy do piekła. C'est ça la vérité. Taka jest prawda. Mais nous disons aujourd'hui que tout le monde va au paradis. A dzisiaj słyszymy, myślimy, że wszyscy idą do raju. Les musulmans ont besoin de voir des gens qui croient eux aussi à l'enfer. C'est ce que la Vierge Marie est venue leur montrer à Fatima. I muzułmanie sami woleliby, żebyśmy wierzyli w piekło, zgodnie z tym, o czym przypomina nam Matka Boża w Fatimie. Un musulman vit encore dans la peur parce que s'il quitte l'islam, il mérite la mort. Muzułmanin żyje w strachu również dlatego, że jeżeli odejdzie od islamu, wtedy zasługuje na śmierć. Deuxième prison, voilà. Drugim murem więziennym C'est l'ignorance. jest niewiedza, ignorancja. Tout est dans le Coran. Wszystko jest w Koranie. Le Coran est l'explication de toute chose. Koran wyjaśnia wszystko. Autrement dit, il n'y a pas besoin de s'intéresser à autre chose que le Coran. Innymi słowy, nie ma potrzeby interesowania się czymkolwiek prócz Koranem. Un musulman ne va pas donc s'intéresser à ce que vous pourriez lui dire qui ne concerne pas le Coran, puisqu'Allah lui a dit qu'il n'avait pas besoin de s'intéresser à autre chose. I dlatego muzułmanin odpowie w rozmowie z nami, że nie musi nas słuchać, skoro Allah powiedział mu, że nie ma interesować się niczym innym prócz tego, co jest w Koranie. Et parce que le Coran est parfait, on ne peut pas se poser de questions. A skoro Koran jest doskonały, nie można wątpić, zadawać sobie pytań. Sinon, ça serait insulter Allah qui n'a pas su bien s'exprimer. W przeciwnym razie byłoby to zwrócone przeciwko Allahowi, który nie potrafił się w Koranie dobrze wysłowić. Donc il faut croire sans comprendre. Jednym słowem, trzeba wierzyć, nawet nie rozumiejąc. Plus vous croyez sans comprendre, plus votre foi est pure. A nawet im bardziej wierzymy, nie rozumiejąc, tym nasza wiara jest czystsza. Il y a un verset magnifique dans le Coran qu'il faut garder en mémoire. C'est le verset 7 de la sourate 3. Sourate 3, verset 7. Jest ważny bardzo cytat z sury 3, werset 7. Où Allah dit:
Nul ne connaît l'interprétation du Coran à part Allah. Gdzie czytamy, że Allah stwierdza, nikt nie zna interpretacji Koranu prócz mnie samego. Alors vous pouvez dire aux musulmans, mais si Allah est seul à comprendre ce qu'il dit, pourquoi est-ce qu'il le dit? Można więc zapytać muzułmanina, skoro jedynie Allah rozumie Koran, to po co to stwierdza? Et si personne ne peut comprendre le Coran, pourquoi et comment citer le Coran? Jeżeli nikt nie jest w stanie zrozumieć Koran, po co cytować Koran? Et tous les imams qui prétendent expliquer ce que veut dire Allah, que sont-ils d'autres sinon des imposteurs et Allah une idole qu'ils font parler? A kim są ci imamowie, którzy twierdzą, że interpretują, objaśniają Koran, są jedynie oszustami, tak jest, dziękuję. Un exemple de cette suffisance que donne aux musulmans le fait de posséder le Coran, dans lequel il y a tout. I jeszcze przykład tej wiary muzułmanów, że w Koranie jest wszystko. Le général d'Omar, le troisième calife, lorsqu'il a pris Alexandrie, a voulu brûler la bibliothèque de cette grande ville. Trzeci kalif, gdy zdobył Aleksandrię, chciał podpalić bibliotekę, słynną bibliotekę aleksandryjską. On lui a dit, mais tu ne vas pas brûler cette bibliothèque. Il y a tous les trésors de la sagesse, de la science antique, du monde entier qui est là. Na to zareagowano, mówiąc mu, że w tej bibliotece są największe skarby mądrości zgromadzone. Il a répondu, si ce qui est dans cette bibliothèque est vrai, c'est dans le Coran, donc ça sert à rien. Et si ça n'est pas dans le Coran, c'est mauvais, donc il faut aussi l'éliminer. On na to odpowiedział, jeżeli jest w tym wszystkim, w tej bibliotece prawda, to jest to również w Koranie. Natomiast jeżeli nie jest to prawda, po co to przechowywać? Troisième enceinte concentrique dans laquelle est enfermée une âme musulmane, c'est l'orgueil. Trzecią warstwą muru, za którą zamknięty jest muzułmanin, to pycha. Allah dit aux musulmans qu'ils appartiennent à la meilleure communauté. Allah mówi muzułmanom, że należą do najlepszej możliwej wspólnoty. Sourate 3, verset 110. Sura 3, wers 110. Et donc, les musulmans ont la mission d'interdire le mal et de commander le bien. Muzułmanie mają więc zakazywać zła i nakazywać dobro. Et aussi de rester entre eux pour ne pas se souiller au contact des impurs que nous sommes. Ale muszą też być we własnym gronie, żeby nie narażać się na nieczystość tych innych. Vous connaissez tous, j'imagine, l'histoire de Asia Bibi, cette chrétienne pakistanaise qui a eu le malheur de boire de l'eau d'un puits avec un verre réservé à l'usage des musulmans. Znają może Państwo historię tej chrześcijanki w Pakistanie, która napiła się wody, używając do tego szklanki kubka pojemnika zarezerwowanego dla muzułmanów. Et à cause de cette impureté, elle s'est retrouvée en prison depuis maintenant 2009. I przez ten czyn znalazła się w więzieniu i jest tam od 2009 roku. Il faut dire qu'elle avait eu aussi le culot de demander ce que Mahomet avait apporté de bon au monde. Prawdą jest też, że zapytała, co też Mahomet dobrego dał światu. Il faut essayer d'imaginer la vie des non-musulmans en pays musulmans. Trzeba wyobrazić sobie, jak wygląda życie tych, którzy nie wyznają islamu w świecie muzułmańskim. Ils peuvent à chaque instant être accusés de blasphème. Mogą być w każdej chwili oskarżeni o bałwochwalstwo, bluźnierstwo. Parce que du seul fait qu'ils ne se convertissent pas à l'islam, ils disent implicitement, mais nécessairement, que Mahomet est un imposteur, sans quoi il se convertirait.
Bo można domyślać się, że skoro nie nawróciły się te osoby na islam, to dlatego, że uważają Mahometa za oszustę. Donc à cause de cet orgueil que les musulmans ont du fait d'être musulmans, ils doivent nécessairement mépriser les autres. I z powodu pychy, która występuje wśród muzułmanów, siłą rzeczy gardzą pozostałymi. Et le mensonge fait partie des moyens utilisés pour justifier les actes qu'ils posent. A kłamstwo jest jednym ze sposobów, które są stosowane w ich działaniach. Quatrième prison, c'est la haine. Czwartym murem więziennym jest nienawiść. Sourate 2, verset 193, l'islam doit dominer sur toutes les autres religions. Sura 2, wers 193. Islam musi panować nad innymi religiami. Sourate 5, verset 51, ne prenez pas pour amis les chrétiens. Sura 5, wers 51. Nie bierzcie sobie chrześcijan za przyjaciół. Bon, il y a beaucoup d'autres versets comme ça qu'on pourrait avancer. Le Coran en est rempli. Wiele z innych tego typu cytatów w Koranie jest ich mnóstwo. Et le plus fort de tous, je trouve, c'est donc sourate 61, verset 4. Allah aime ceux qui vont jusqu'à tuer pour lui. Najsilniejszą wymowę ma w surze 61, wers 4. Allah kocha tych, którzy gotowi są zabijać dla Niego. Nous avons un Dieu qui a envoyé son Fils mourir pour nous, et Allah demande à votre Fils de mourir pour lui, de tuer pour lui, de tuer pour lui. My wierzymy w Boga, który posłał swojego Syna, który oddał życie za nas, a w islamie oczekuje się, że Syn będzie mordował dla Niego. Voilà une rapide présentation de l'islam. To była krótka prezentacja islamu. Maintenant, nous allons, donc, pour pouvoir évangéliser les musulmans, il faut, pour franchir la porte de la peur, évidemment, ne pas avoir peur et donc se rappeler la parole de Jésus qui dit « Ne craignez rien de ceux qui tuent le corps et après cela ne peuvent rien faire de plus. Craignez celui qui après avoir tué le corps peut aussi jeter l'âme en enfer. » Teraz jaką postawę należy mieć, kiedy chcemy ewangelizować muzułmanów? Przede wszystkim nie bać się. Tu zacytuję Jezusa, który nawołuje do tego, byśmy nie obawiali się tych, którzy mogą zabić ciało, ale tego, który zabije i ciało, i duszę. Comme le temps passe vite, on va plus loin. Alors, ze względu na upływ czasu przeskoczę dalej. Comment faire pour rencontrer ces gens? Alors, il y a une solution qui consiste à imaginer qu'il y a un point au-delà de toutes les religions, des confessions, qui serait en fait la quintessence de toutes les confessions et qui seul importerait vraiment. Jak w związku z tym spotkać się z tymi ludźmi? Można to sobie wyobrazić w ten sposób, że jest taki punkt, w którym jest cała kwintesencja poszczególnych religii. Aujourd'hui, le Nouvel Âge porte cet état d'esprit et on le trouve dans l'Église. I ruch New Age'owy właśnie opiera się na takim podejściu i spotkać to można również w Kościele. On parle de la religion, mais qui n'est évidemment pas la religion catholique. C'est la religion, on ne sait pas trop ce que c'est, mais tout le monde comprend ce que ça veut dire sans savoir ce que c'est. Mowa jest o religii, ale nie jest to religia katolicka. Wszyscy wiedzą, że jest to jakaś religia. On fait donc ce que demandait le cardinal de Cuès au XVe siècle, on entre dans les ténèbres qui consistent dans l'admission des contraires. I wtedy, jak to zauważył Mikołaj z Kuzy, wchodzimy w ciemności, które polegają na tym, że godzimy się na sprzeczności. Et donc on ne croit pas que Jésus a dit vrai lorsqu'il a dit « Qui n'est pas avec moi est contre moi ».
Czyli nie wierzymy Jezusowi, który stwierdził, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Dans cette façon de voir les choses, on imagine que le christianisme porte en lui, en germe, le Coran, l'islam, et que l'islam est l'accomplissement, la perfection du christianisme. Można by sądzić, że chrześcijaństwo zawiera w sobie taki zarodek islamu, natomiast islam jest wypełnieniem tego, co było zapowiadane w chrześcijaństwie. Cette façon de voir renie l'histoire et se rend prisonnière de l'historicisme musulman, c'est-à-dire du fait que pour l'islam, il n'y a pas d'histoire. A tymczasem jest to poddanie się temu brakowi historii w islamie. C'est une théologie désincarnée qui nie l'abîme séparant la conversion au Dieu vivant de l'adhésion à un principe théologique. Byłaby to C'est question de l'abîme qui sépare l'adhésion, la conversion au Dieu vivant de l'adhésion à un principe théologique, abstrait, théorique seulement. To jest tak, jakbyśmy przeskoczyli przepaść, która dzieli Boga, wiarę w Boga osobowego od wiary w jakieś zasady filozoficzne. D'autres vont dire, nous sommes tous juifs, chrétiens, musulmans, enfants d'Abraham. Inne podejście, mianowicie twierdzić, że wszyscy muzułmanie, Żydzi, chrześcijanie jesteśmy dziećmi Abrahama. L'islam doit à tout prix chercher le moyen de se rattacher à la révélation hébraeo-chrétienne. Islam szuka wszystkich sposobów, żeby jakoś podłączyć się pod objawienie judeo-chrześcijańskie. Et donc, il imagine que les Arabes sont la descendance d'Ismaël, le fils d'Abraham qu'il a eu avec son esclave Agar. Sądzą, że są potomkami Ismaela, czyli syna Abrahama. Mais les Arabes, c'est une race, c'est pas une religion. Arabowie jednak to pewna rasa, a nie religia. Il y a des Arabes qui existaient avant Abraham Są Arabowie, którzy istnieli jeszcze przed Abrahamem et il y a des Arabes chrétiens. i są Arabowie, którzy są chrześcijanami. En fait, on voit dans cette façon pour les musulmans de revendiquer leur origine l'influence du judaïsme. Kiedy więc odwołują się do swojego pochodzenia, widać w tym pewne nawiązanie do judaizmu. Je vous rappelle qu'Abraham avait deux fils. Przypomnę, że Abraham miał dwóch synów. Le premier, Isaac, qu'il a obtenu miraculeusement de la promesse de Dieu alors qu'il avait 100 ans et que sa femme, qui avait 90 ans, était stérile. Przypomnę więc, że pierwszym synem był Izaak, który zrodził się w cudowny sposób, kiedy Abraham miał 100 lat, jego żona miała 90 i była bezpłodna. Et cette génération d'Isaac était la figure, l'annonce, la promesse de ce que nous sommes, nous. C'est-à-dire d'une génération d'hommes qui sont nés miraculeusement par l'opération du Saint-Esprit dans les eaux du baptême. Izaak jest więc figurą zapowiadającą nas samych, czyli tych, którzy cudownie narodzili się w wodzie chrztu. C'est nous la vraie descendance d'Abraham. Czyli my jesteśmy potomkami Abrahama. Les Juifs donc sont nés physiquement de la descendance d'Isaac Żydzi narodzili się rzeczywiście z potomków Izaaka et sont contents avec ça. i są z tego zadowoleni. Ils sont juifs parce qu'ils sont nés de sang juif et ils ne veulent pas que tout le monde soit juif. Narodzili się sami z krwi żydowskiej i nie oczekują, by wszyscy również się w ten sposób narodzili. Mais les musulmans qui, eux, veulent, comme les juifs, être descendants du sang d'Ismaël, contredisent leur prétention à l'universalité. Car tout le monde n'est pas arabe et tous les musulmans ne sont pas arabes.
Natomiast muzułmanie, powołując się na pochodzenie od Ismaela, zaprzeczają pewnej uniwersalności, bo przecież nie wszyscy muzułmanie są Arabami i nie wszyscy Arabowie są muzułmanami. Jésus dit en Jean 8,44 aux Juifs qui ne voulaient pas l'accueillir, vous êtes les enfants du démon. W Ewangelii Świętego Jana czytamy, że Pan Jezus tym, którzy nie chcieli go przyjąć, powiedział: jesteście potomkami demona. Donc, si nous acceptons de dire avec les musulmans que nous sommes enfants d'Abraham comme eux et les Juifs, nous nions ce que nous sommes. Jeżeli więc godzimy się na stwierdzenie, że jesteśmy potomkami Abrahama na równi z muzułmanami i Żydami, wtedy zaprzeczamy własnej tożsamości. C'est nous qui sommes les vrais enfants d'Abraham. My jesteśmy prawdziwymi dziećmi Abrahama. Ensuite, d'autres vont dire, eh bien, nous sommes les religions du livre. Les Juifs ont la Torah, les chrétiens l'Évangile et les musulmans le Coran. Nous avons ceci en commun, au moins, c'est que nous sommes une religion du livre. Kolejny sposób szukania czegoś wspólnego, mianowicie twierdzenie, że jesteśmy wyznawcami wszyscy religii księgi. Żydzi mają Torę, my mamy Ewangelię, a muzułmanie mają Koran. Et là encore, si nous acceptons ça, nous allons nous renier. Ale tu także, jeżeli zgodzimy się z tym, zaprzeczymy samym sobie. La Bible a été écrite après que Jésus soit parti, bien des années après, et l'Église a existé avant que la Bible existe. Nous ne sommes pas agents du livre, mais d'une personne qui est Jésus-Christ. Zresztą powstawanie tych ksiąg było różne, a tymczasem my jesteśmy wyznawcami nie księgi, lecz osoby La parole Jezusa de Dieu, Chrystusa. elle est écrite dans notre cœur par l'Esprit Saint qui y habite. A Słowo Boże jest Dobra. wpisane w nasze serce przede wszystkim przez działanie Ducha Świętego, które w tym sercu mieszka. D'autres vont dire, eh bien, nous sommes des religions monothéistes. Les Juifs croient en un seul Dieu, les chrétiens, on ne sait pas pourquoi, mais là, ils croient en un seul Dieu, et les musulmans croient en un seul Dieu. Jeszcze inne podejście, że są to wszystkie te trzy religie są monoteistyczne. Et là encore, si nous acceptons ça, nous allons nous renier. I tu znowu, jeżeli zgodzimy się z takim podejściem, będziemy zaprzeczać samym sobie. Parce que pour nous, dire que Dieu est unique ou qu'il est trine, c'est la même chose. Tak jakbyśmy chcieli powiedzieć, że czy Bóg jest jedyny, czy w trzech osobach, jest to właściwie to samo. On ne peut pas séparer l'affirmation de l'unicité de la nature divine de celle de la trinité de ces personnes. Nie można oddzielić jedyności osoby Boga od trzech osób w Trójcy Świętej. Or, dans ce schéma-là, on nous fait endosser l'idée selon laquelle juifs, chrétiens, musulmans ont le même monothéisme auquel nous, chrétiens, nous aurions la fantaisie de rajouter le dogme de la Trinité par-dessus le marché. Gdybyśmy się z takim podejściem zgodzili, że są to trzy podobnie monoteistyczne religie, oznaczałoby to, że pojawiła się tylko taki kaprys, żeby dołączyć dogmat o Trójcy Świętej do jedyności Boga. En fait, chaque personne est l'essence divine elle-même, A tymczasem każda z tych osób jest istotą boską. comme dit saint Augustin, chaque personne est en chaque personne est en toute, chaque personne est donc en toute, toutes sont en chacune et toutes sont un seul et même être. I jak to ujął święty Augustyn, każda z tych istot jest w każdej z pozostałych. Wszystkie trzy są również w sobie, a wszystkie te trzy są jedną osobą. C'est pourquoi le judaïsme, comme Stop. l'islam, rejetant le dogme de la Trinité, rejette l'essence même du monothéisme. I dlatego też judaizm, podobnie jak islam, odrzucając dogmat o Trójcy Świętej,
odrzuca monoteizm. Bref, ces supposés points communs, en fait, ne montrent rien d'autre qu'une confusion où l'alliance avec Dieu ne passe pas pour nous par des notions de race, d'unicité ou de livre, mais par la notion d'alliance, de communion et d'esprit. Analiza tych prób szukania czegoś wspólnego wskazuje, że w naszym przypadku nasza wiara nie jest poszukiwaniem jakichś pojęć, które byłyby wspólne, ale jest pewną jednością z Bogiem. Donc notre relation à Dieu ne passe pas par des notions de race, de livre. Oui. Czyli, bo tu źle zapamiętałem wypowiedź, nasza wiara nie polega na jedności rasy czy księgi, Ou d'unicité, czy jedności, mais d'alliance, d'esprit et de communion. ale na pewnym przymierzu, na duchu i na komunii. Voilà. Donc je passe pour parler trop voilà. Donc comment faire? Eh bien, les apôtres, voilà comment eux, ils agissaient. W związku z tym pojawia się pytanie, co robić i mamy tutaj przykład tego, jak apostołowie to widzieli. Galates 1, 8, 9. Si un ange venu du ciel, si moi-même, dit saint Paul, je vous annonçais un évangile différent de celui que vous avez reçu, qu'il soit maudit. Et il répète, il dit, je le répète, si un ange venu du ciel, si moi-même, je vous annonce un évangile différent, qu'il soit maudit. Ok. To było odczytanie Comment? tego cytatu. Pardon? J'ai juste rajouté que vous avez lu Ah oui, c'est ça. Saint Paul toujours, ne formez pas d'attelage disparate avec les infidèles. Quel rapport en effet entre la justice et l'injustice? Quelle union entre la lumière et les ténèbres? Quelle entente entre le Christ et Satan? Quelle association entre le fidèle et l'infidèle? Oui, pour Saint Paul, c'est clair. Tutaj Pas de widzimy compromission. kolejny cytat ze świętego Pawła. Sprawa jest zupełnie jasna, nie ma żadnego kompromisu. C'est Jésus ou rien. Albo Jezus, albo nic. Sinon, on secoue la poussière de nos sandales et on s'en va. A jeżeli tak, to strzepujemy proch z sandałów i idziemy dalej. Regardez maintenant ce que dit le doux Saint Jean, celui qui a reposé sa tête sur le cœur de Jésus. A teraz ze świętego Jana, tego łagodnego, który opierał głowę na piersi Jezusa. Deuxième épître, versets 10 à 11. Si quelqu'un vient à vous sans apporter cette doctrine, c'est-à-dire l'évangile, ne le recevez pas chez vous. Quiconque le salue participe à ses œuvres mauvaises. Tu ksiądz Perzec przeczytał tę część cytatu z drugiego listu świętego Jana. Autrement dit, Saint Jean n'est pas pour que les migrants musulmans viennent chez nous. Czyli święty Jan nie jest za tym, by imigranci muzułmańscy przybywali do nas. Ensuite, Saint Jude. Ceux qui hésitent, cherchez à les convaincre. Les autres, sauvez-les en les arrachant au feu. Les autres, enfin, portez-leur une pitié craintive en haïssant jusqu'à la tunique contaminée par leur chair. Vous voyez à quel point les apôtres, Saint Paul, Saint Jean, Saint Jude, ne veulent avoir aucune compromission avec le refus de Jésus-Christ, qui est incarné à la perfection par l'islam. Widać tutaj, że apostołowie cytowani nie dopuszczają żadnego kompromisu z tym, co przedstawia islam.
Ce sont eux, les apôtres, avec cette mentalité, qui ont évangélisé le monde. A to właśnie ci apostołowie ewangelizowali świat. Et aujourd'hui, nous, avec notre belle tolérance, nous voyons nos églises qui se vident et nous construisons des mosquées. A my, ciesząc się z naszej tolerancji, widzimy, jak pustoszeją kościoły, a budują się meczety. Comment voulez-vous que les gens qui ne connaissent pas le Christ puissent comprendre l'importance d'être chrétien lorsqu'ils voient des évêques aller poser la première pierre des mosquées? Jak ludzie mogą poważnie traktować chrześcijaństwo, skoro widzą, że zdarza się biskup, który kładzie kamień węgielny pod budowę meczetu. Ça, c'est la religion de la République maçonnique, mais ce n'est pas la religion catholique. Jest to raczej religia republiki masońskiej, a nie katolicyzmu. Voilà ce que disait un penseur français, l'évêque de Meaux, Bossuet. Tutaj cytat z Bossueta. Cette religion monstrueuse a pour toute raison son ignorance, pour toute persuasion sa violence et sa tyrannie, pour tout miracle ses armes qui font trembler le monde et rétablissent par force l'empire de Satan dans le monde entier. Est-ce que vous croyez que les choses ont changé depuis le temps de Bossuet? Czy myślą Państwo, że zmieniło się to od czasu Bossueta? Alors, je ne sais pas si je dois encore continuer, parce que je peux encore beaucoup vous parler, ou si Massier... on compte, 3 minutes. Je ne connais pas très très bien la situation en Pologne par rapport à l'islam, mais je sais que déjà l'islam est là, que vous avez des mosquées, et que... Nie znam sytuacji islamu w Polsce, ale wiem, że islam jest reprezentowany w Polsce, że są meczety. Donc je vous invite vraiment à ne pas rentrer dans cet état d'esprit qui vous fait croire que vous seriez des méchants si vous refusiez que des musulmans viennent s'installer chez vous. Chciałbym jednak, żebyście Państwo nie sądzili o sobie, że są źli, jeżeli odmawiają Państwo możliwości przybywania muzułmanów do Polski. Regardez partout où l'islam s'est installé, ce qui se passe. Wystarczy spojrzeć, co się dzieje tam, gdzie islam się pojawił. L'Église disparaît. Kościół tam zanika. Les chrétiens sont persécutés, éliminés, Chrześcijanie są prześladowani, czasami eliminowani. avec tous ceux qui ne sont pas musulmans. Wraz z wszystkimi innymi niemuzułmanami. Nous aimons les musulmans en tant qu'hommes. Koch- C'est parce que nous les aimons que nous ne voulons pas qu'ils soient musulmans. Kochamy muzułmanów, dlatego że są ludźmi i właśnie dlatego nie chcemy, by byli muzułmanami. Rappelez-vous que Jésus donc a annoncé la venue de l'islam. I proszę pamiętać, że Jezus zapowiadał przyjście islamu. Dans le combat contre le communisme, Solzhenitsyn avait pris le parti de ne jamais mentir. W walce z komunizmem Sołżenicyn przyjął postawę taką, że nie będzie nigdy kłamał. Et pour nous, ça doit être la même chose. I dla nas powinno być tak samo. Il faut dire la vérité sur l'islam. Trzeba mówić prawdę o islamie, Montrer pourquoi c'est un mensonge. pokazywać, dlaczego jest to kłamstwo. Et c'est pourquoi vous devez un peu vous former, comme le demandait le pape Jean-Paul II, ainsi que je l'ai rappelé au début de la conférence. I tak jak nawoływał do tego papież Jan Paweł II, o czym przypomniałem na początku, winniśmy się kształcić. Et ne pas dire, par exemple, que ce sont simplement des fanatiques qui sont violents, mais que l'islam en lui est une bonne religion, comme le pape lui-même l'a écrit. Nie możemy twierdzić, że źli są jedynie fanatycy, a islam jest dobrą religią, jak to zresztą opisał papież. Bon, il y a beaucoup de choses que je pourrais encore vous dire, mais le temps nous est compté.
Ponieważ czas się kończy, nie mogę Je ne peux powiedzieć pas tout więcej. vous raconter. Il y a beaucoup de choses, vous voyez, hein, ça fait beaucoup. Jak widać, jest jeszcze wiele. Je vous rappelle donc la prière de l'Angélus. Przypomnę jednak tylko Et o... maintenant, pour terminer, ou avant les questions, voici la prière que le deuxième évêque d'Alger au XIXe siècle a composée. Vous allez voir qu'elle n'est pas du tout religieusement correcte. Przypomnę tylko o tym wezwaniu do odmawiania modlitwy Anioł Pański i tutaj mamy treść modlitwy, którą spisał biskup Algieru, drugi biskup Algieru w XIX wieku i zauważą Państwo, że nie jest do końca politycznie poprawna. Nous allons peut-être la dire après quelques questions, si vous voulez. Może ją odczytamy później, a teraz pytania.